Ilaasa Junnummik pisarpaat, allat Juntaamik. Ilisarisimannilluartut pisaraat taanna Inorujuk. Imminulli taajumasaannarpoq Sakiusitut Piiniatullu inukulunnguamik. Jonathan Motzfeldt, han er præst og sørøver. Nunatta oqaluttuarisaanerani nutaanerusumi pingaarnerulluni inissisimasoq kuisikkamilu ateqalersoq Jonathan Jakob Jørgen Otto Motzfeldt aqagu tallimanngornermi septembarip ulluisa 25-anni 60-iliissaaq. Naalakkersuisut siulittaasuat qularutissaanngitsumik kalaaliuvoq qaqutigoortoq. Junta imaannaanngitsorujussuuvoq, tassa aamma oqaluttuarineqartarpoq erniusimasoq pooqarluni. Tassa qanga Itsaq angakkut puullit tusaamavagut, tassa pooqarlutik erniusut angakkut imaannaanngitsorujussuit angakkut pitsaanerit. Tassa Junta aamma taamatut inunngorsimavoq pooqarluni. Taava tassa aamma tamakkua pisartutoqqat najoqqutaralugit qangaaniit. Tassa inunngormalli tassa imaannaanngitsussatut nalilaareersimavaat. 1938-mi septembarip ulluisa 25-anni ullaakkut arferngup missaani piniartup Suulorujuup Søren Motzfeldtip nulia Kiistaaraq qaqortup pigisaani qassimiuni ernertaarmat ilaqutariinni nuannaarneq naliitsuuvoq. Asulugooq Inoorlaaq pooqarimmigami pingasunillu qimiuteqarluni. Inoorlaaq anaanap siuamiuk kunissorlugu aqassuppaa, tassa marluk nalissaat. Ukiumi ingerlanerani Juntaat siulleq kigutaarsinnermi kingorna ingerlaannarluni toqusimavoq arfineq-marluinnarnik ukioqarluni. Tamannalu angajoqqaatsinnut nikalluutaasimaqisoq tassa maanna nuannersumik taarteqarpoq. Juntaap aleqaa Line Svenningsen Jonathan Motzfeldtip 1988-imi 50-iliineranut atatillugu atuakkiami taamatut oqaluttuarpoq. 1958-imi januaarip ulluisa 26-anni Jonathan Motzfeldt taamanikkut 19-inik ukiulik Ikinngussuarmi maanna toqoreersimalersup Aqissiaq Møllerip allattaavianut allappoq nammineq palasinngorniarumaarluni kissaasiinerpaalluguligooq politikerinngorumaarnissani nuimasoq. 1979-imi nunatta naalakkersuinikkut aqunneqarnera nutaaliorfiuvoq namminersorneruleratta. Ataatsimiinnaq ammarpoq. Tamanna sioqqullugu Jonathan Motzfeldt 1971-imiilli landsrådimut ilaasortaavoq, siulittaasumullu Lars Chemnitzimut tullersortaalluni. Pissutsilli mumipput namminersornerulernerput naleroqqissaarlugu. Namminersornerulernitsinni ukiuni siullerni 12-inni Juntaaq naalakkersuisunut siulittaasuuvoq, taamatut akisussaaffeqarnermut peqatigitillugu 1988-ip tungaanut Inatsisartunuttaaq siulittaasuulluni. 1979-ip kingorna ukiut siulliit politikkikkut assut pisoqarfiupput, Inatsisartunilu oqallittarnerit assortuuttarnerillu uummaarissumik pisarlutik. Lars Chemnitz ukiorpaalunni Atassummi siulittaasuuvoq, oqaatigisariaqarlunilu ukiuni taamatut atuuffimmini illuatungiliuttunut siuttuusoq imaannaanngitsoq unammillersinnaasorlu. Lars Chemnitz maanna soraarninngorluni Danmarkimi Svendborgimi nunasineq Juntaaq pillugu imatut oqarpoq. Isumaqarpunga Juntaaq pinngortitaasimasoq siuttussaalluni. Aamma siuttorusuppoq. Soorlu qullersaqarnissani, imaluunniit salineqarnissani kissaatiginngitsutut ippaa. Tassa nammineq siuttuunissani pingaarnerusuttutut illugu. Qanormi taamatut inissisimanermini piginnaaneri naliliiffigisinnaavigit? Inuuvoq assut piginnaanertooq. Nukittoqaaq timikkut anersaakkullu. Taama oqaatigisariaqarpoq. Aamma ima piumassuseqarnerujussua. Taanna nukittoqutit ilagaat. Taamalu angusaqarsimanermut aamma tamanna pisoqataavoq. Toqqaannit ilitsoqqussat inuit ilaasa qanoq sumillu siunnerfeqarlutik inuunerannut aalajangiisuusaannarput. Sunaaffami politikkimik sammisaqarneq Yuntaap meeraanermini uissutaasa ilagiinnaraat. Soorunami meeqqatut allatulli ataataga nuannaartorusarpara assut politikkikkut, kommuneruuni taavalu aamma susuleruuni taartortaalluni. Tamakkuninnga inunnik allanik oqaloqateqarluni aamma uagutsinnut kommuneruuni ataatsimiittarpoq taamanikkut. Taavalu nunaqarfinnguatsinni eqqaamiuissalu atugassaat oqallisigalugit. Taamaalluni meeraalluni tusarnaarnartorujussuullutik. Ataatagalu siulittaasuulluni. Loven om Grønlands hjemmestyre, der blev vedtaget af Folketinget den 17. november 1978 og stadfæstet i statsrådet den 29. november. Ukiut naalagaaffeqatigiinnerup aqqani nunatsinni ingerlatsinerup allanngulerfii Yuntaamut taassumalu qanimut suleqataanut ilungersorfiupput. Naalakkersuinikkut pissutsit eqeersimaarfiullualerput 1970-ikkut aallartilaartulli. Over fremtid. Tak. 1972-imi oktoberi qaammat EF-imut ilaasortanngornissaq taasutaasussaavoq, tamannali pitinnagu landsrådimi ilaasortat upernaakkut apriili qaammataagaa Nuummi Hans Egedep oqaluffiani ataatsimeersuarput, taakkununnga ilaalluni Yuntaaq. Unnukkut qunigiluap missaani apriili qaammat apriili qiteqqutilersoq. Alianaattorujussuaq seqinnarissuaq Hans Egedep oqaluffiata silataani Yuntaaq naapippara. Assut naallugu ataatsimeereersimasoq. Oqarfigaara nakuat kammalaat. Imannak oqartoqanngikkaluarpoq ullumi landsrådip ataatsimiinnerani. Kisianni uanga paasivara aamma Savalimmiunut namminersornerulernissaq landsrådip kissaatigilersimagaa. Taamaammat atuagalliutini pingaarnerutitatut allaatigisaqarniarpunga namminersornerulernissaq ajunaalaannguanngorpoq. Taava Yuntaaq oqarfigaa kinnguaq taamaalioriannguarit uanga ukiamut landsrådip ataatsimiilerpat tamanna saqqummiutissavara. Taamaaliorlu. Yuntaaq tassa saqqummiusseqqaartuuvoq naalakkersuisutigoortumik namminersornerulernissamik. Tassa taanna Yuntaap eqqaamaneqaatissaa tassa namminersornerulernerup ataatagaa Yuntaaq. Namminersornerulernissaq anguniarlugu danskit naalagaaffiannik isumaqatiginninniarneq Yuntaamut suleqataanullu malartaaserneruvoq kinguneqarluartoq. Isumaqatiginninniarnerni aporfiit pingaarnersaraat nunamik piginnittussaanermut apeqqut. Angusaqarpugut taava maannakkullu taanna nunamik piginnittussaanermut apeqqut, tassa nunap pigigaanni aamma taanna kialluunniit assortuussinngilaq kisianni nunap qanoq ililluni atorneqarnissaa. Pisuussuteqarpat atorneqalerpat kiap oqartussaaffigissavat aporaassuaq taanna maannakkut aaqqippoq. Juulip aallaqqaataaninngaanniit allanik aperisassaqanngilagut, uagut nammineq aperissaagut uuliasiorneq aallartissava. Naaggaarutta ingerlasinnaanngilaq. Aatsitassarsiorneq ingerlassava. Naaggaarutta ingerlaqqittoqarsinnaanngilaq. Aalajangiisinnaanerat taakkua mekanismit maannakkut tiguatsigit, nunatsinni apeqqut taanna annersaa pillugu. Isumaqarpunga namminersornerulernitsinni angusat kingornatigut malinnaasumik angujartuaagassat. Annerpaamik angusaqaataani takussutissaavoq namminersornerulerneq atorneqarsinnaasoq suli tigusassanik annertunerusunik Danmarkiminngaanniit tigusaqarsinnaanermik. Taamaallaat aajuna suli amigaatigisarput aamma kialluunniit isertorsinnaanngisaa politikerip akisussaasup nunatsinni aningaasarsiornikkut ingerlanikkut tamakkiisumik uagut suli akilersinnaanngilarput nunarput. Taanna kialluunniit assortorsinnaanngilaa. Guutip Kalaallit Nunaat sernigiliuk. Gud bevare Danmark. 1979-imi maajip ulluisa aallaqqaataat inuiannut kalaallinut nalliuttorsiorfiuvoq puigunaatsoq. Maanna namminersornerulerneq piviusunngorpoq. Nammineq Inatsisartoqalerpugut, namminerlu naalakkersuisoqalerluta. Tamanna angusaq inuiaqatigiit kalaallit Naalakkersuinikkut pissutsinut eqeersimaqarnerulernerannik peqataanerulernerannillu kinguneqarpoq. 1980-ikkut qiteqqusimalerneranni nunatta aqunneqarnerani aningaasakilliulerneq malunniukkiartulerpoq artukkiartulerlunilu. Inatsisartuni partiit akornanni oqallinneq sakkortooq ingerlasaraaq, tamatigut partiit saamerliunerusut amerlanerussuteqartitsinermikkut ajugaasarlutik Atassutikkormiut illuatungeraluit. Taamaalinerani naalakkersuinermik suliallit akornanni arlallit najorsillattaalivissimanertik ajornartorsiutigaat, taakkununnga ilaalluni Jonathan Motzfeldt. Junta ilaanni sianertarpoq unnuami. Tassa najorsarallarami. Oqarlunilu: Kikinnguaq, atorsinnaanngilatit soraarsippakkit. Aa, Junta, uanga nammineq piumassutsinnik soraarama. Kisiannimi taamaakkaluartoq soraarsipakkit. Juntaap sanngeeqqutaanut taasaqarsinnaavit? Tassa inuttut tamatta sanngiussuteqartarpugut. Nalunngilarput Juntaap inuttut sanngiiffiginerpaasunik ajugaaffigisimagaa. Taanna nalunngilluinnarparput. Junta imminut asoqartileraluaqqaaq taamannak Inussua pitsaatigaluni. Kisianni sianiittuunnginnami takuaa aamma nikanarsigaaffissaq killissaqartoq. Taava makeqqinnialerluni nammineq aalajangerpoq. Taamaalillunilu tassa qanoq pisinnaatiginni imminut aamma naalakkersinnaatiginni takutippaa. Partiit Siumut namminersornerulernitta aallartinneraniilli siuttuujuarsimasoq ukiuni Juntaap Lars Emil Johansenillu pissanganartumik pissaaneqarniuffigisaanni avissaartuuffiuvoq. Ilaasa Juntaaq illersormassuk allalli Lars Emili. Juntaap tunuaraluttuarnissi iluamik tipisivaa 1988-imi Siumup siulittaasuatut tunuartitaagami unammillertiminit Lars Emil Johansenimit ingiarneqarnermigut. Sulili Naalakkersuisunut siulittaasuuffini attattuarsinnarpaa. Ullaap tungaa partiip siulittaasua Lars Emil Johansen ikinngutiga. 1991-ip upernaavani Inatsisartuni qinersineq Juntaamut kingunarluppoq. Unammineq sarmissaaffioqisoq Lars Emil Johansenip ajugaaneranik kinguneqarpoq. Juntaat tunuartitaanermigut Inatsisartunut siulittaasunngornissamik aallaqqaammut saammarsaatissinneqaraluartoq silammut erfagiussaavoq Lars Emil Johansenip allanngortiterinermini Bent Frederiksen Inatsisartunut siulittaasunngortimmagu. Ilumoorpoq inuk imaluunniit aamma inuunermini assoralisimaarlunilu inuuffeqarpoq uanga aamma, taamaassavunga aamma aappaqarnerma tungaatigut taavalu aamma imigassamik ajornartorsiuteqarnerma nalaani. Tamakkua assoralisimaarnikka maannakkut kingumut qiviaraangakkit aamma qaangiulluarsimaneri aamma nuannaarutigalugit eqqaasarpakka. Taamaattumillu maannakkut inuunerni suliannilu kingumut qiimassusera nuannaarnera aammalu piumassuseqarnera tunngavigalugit qiviaraangakkit. Aamma inuunermi ilinniarfiupput. Inuuneq tamarmi ilinniarfiuvoq taama oqartariaqarpoq. Aamma taanna ilumoortortalerujussuuvoq, asuli oqaannarfiunngilaq. Imigassap tungaatigut soorlu inuup piffissaajaatigalugu, suliassamigullu kinguarsaatigalugu misigisimaguniuk, soorlu uanga taamaassimasunga aamma qaangertariaqaruniuk taava aalajangernissaminut aamma periarfissaqarpoq. Taanna taama ittoq aalajangerneq tikissimagaanni soorlu uattut. Taava kingumut nuannersuinnarmik aalajangersimaneq taamatut eqqaasariaqarpoq. Taavalu aamma inuit imigassartortik allulluinnarnik nuannaartut akornanniikkaluarumaluunniit maannakkut uanga soqutiginngilara nalunnginnakku aamma imigassaq nuannaarniutit atorneqarluni nuannersumik atorneqaraangamik aamma inunnut nuannersumik atugaasartoq. Ukiuni Jonathan Motzfeldtip naalakkersuisuni siulittaasuuffigisaani siullerni Inuit Ataqatigiit piffissap ilaatigut suleqataapput 1984-imiit Siumut naalakkersuisooqatigalugu. Aqqaluk Lynge Inuit Ataqatigiinnut ukiorpaalunni siulittaasuuvoq 1992-imi tunuartariaqalernermi tungaanut. Isumaqarpunga siuttuusimasutut aammalu massakkut uteqqittutut oqaatigisariaqartut suli nangeqqillugu inissisimanini inissisimaffigilersimavaa taannalu ullumikkut inuusuttunik tullinnguuttussaqaraluassagunarsivoq kisianni massakkut ersittoqanngilaq. Taamaattumillu isumaqarpunga taassuma aamma takussutissarigaa Juntaap qanoq ilisamik piissagaluarpat, tuluassagaluarpat, tuluartissagaluarpat qanoq pisoqarsinnaajumaarnersoq ilaa. Taava taanna killiujumaartoq, taava alloriaqqinnissamut nutaamik. Det er typisk for Jonathan. Når jeg får en gave fra bygderådsformanden, så er det en gave om Grønland. Og ikke alene om Qasigiannguit. Og det siger meget om Jonathan. Og jeg vil gerne fortælle jer alle sammen, at I kan være stolte af jeres bysbarn, bygdebarn, for han er stolt af jer. For mig er Jonathan også en politisk leder, der aldrig glemmer, hvor han kommer fra. Det er vi mange, der kan lære af. Jonathan Motzfeldtip politikeritut sulinermini nuimasorsuanngortup inunngorfini nunaqqatinilu puiunngisaannarpai tulluusimaarutigalugilli periarfissaqartilluni nittarsaattarlugit. Aamma taamaaliorpoq aasaq manna danskit ministeriunerat Poul Nyrup Rasmussen, nulialu Lone Dybkjær, nammineq nuliani Kristjana Gudmundsdóttir peqatigalugit Kujataanut angallassigami. Naalakkersuisut siulittaasuat isumaqarnerarpoq namminersulivinnissaq tunuarsimaarfigisariaqanngitsoq, taamaattorli taamatut anguniagaqarnissaq nukingiuttariaqarsorinagu namminersornerunermi aaqqitassarpassuit suli arlaqartut unnerlugu. Suli arlalipparujussuarnik nunatta nammineq una namminersulivinnissaata tungaanut ilissivinnut ilisassat qarmat ililluagassat aamma qarmat ilaannikkut uukkaasarmata isasoortillu. Qarmaga tassaniittoq isasoorani ukiorpassuarni atasinnaasoq sananeqassappat kalaallit namminersuernissaat qarmartariaqarpoq peqqissaartumik. Vi var i 1982 ved at begynde på forhandlingerne om Grønlands udmeldelse af EF. Og der var vi blevet klar over, at især Italien var meget imod at anerkende vores folkeafstemningsresultat her. Det var jo tæt på ja og nej. Forskellen var ikke ret stor. Og den italienske regering, den havde nok en eller anden idé om, at det var nok ikke gået reelt til. Så de vægrede sig i Rom, og resultatet blev, at vi tog derned en novemberdag. Vi var også begyndt på det tidspunkt at lave sælskindskampagne, så vi var begge to iført store sælskindspelse, og så kom vi ned til hedebølge. Det var 28-30 graders varme. Men der var masser af tv på og journalister i det hele taget, så vi tog ikke pelsen af. Vi svedte med anstand og igennem lufthavnen og ind igennem byen og kom så op til den italienske udenrigsminister, hr. Fiore, og skulle så forklare vores ærinde der. Og der siger Jonathan, at han har forstået, at den italienske regering er sådan lidt uforstående, eller ikke rigtig klar over, hvad det er, der er sket i Grønland. Nej, det var så også rigtigt. Og man snakkede lidt frem og tilbage, og ja, det her afstemningsresultat, det var jo sådan noget uklart noget. Så siger Jonathan, ja, altså, jeg har jo lært under min skolegang, at der var en folkeafstemning i Italien lige efter 2. verdenskrig i 1946 om kongedømme eller republik, og hvor resultatet var et lille bitte, bitte, bitte ja til republik. at forskellen i procent var mindre end forskellen hos os. Og så kigger Fiore på Jonathan, så siger han: "Hvor har du lært det?" Så siger han: "Det har jeg lært af professor Andersen på Qasimmiyut University." Taama oqarfigineq tassa ilumut isigiinnarlungaluunniit uumiinnguatsiangaaramik aamma tamakku ilisimagakkit. Taava tassa taanna paasilluarpaa. Kingornatigullu oqaama taava Paavimukassallugu. Taava aperaanga sussagavit Paavimi. Oqarpunga aamma Paavi oqaluttuutissagakku. Kalaallit Nunaat aamma maannakkut namminersornerulluni imminullu aamma aalajangiisinnaalluni peqarami. Taama aalajangernera aamma apuukkiartussagakku Paavimut. Taava Mario Fiorisip ingerlaannaavilluni oqarpoq: Inuulluaqqutigaarniariuk Paavi. Taava taamaalilluni Italia aamma tassa paasinninni soorunami inerpaa. Nunatta siuttorilikassaa takornartaanngilaq, tassami namminersornerulernermi ukiuni 12-inni siullerni Naalakkersuisunut siuttuusarsimavoq, tassaavorlu Jonathan Motzfeldt, inuttaalu oqaloqatigaarput. Jonathan Motzfeldtip Naalakkersuisunut siulittaasunngoqqinnera pisimasuuvoq qaqutigoortoq, nunarsuatsinnimi politikerit ikittuinnaat siuttutut tunuartitaanermi kingorna uteqqissinnaasarmata. Juun Taap Naalakkersuisut siulittaasuattut uteqqinnermini kingornuppai Lars Emil Johansenip 1995-imi partii Atassut suleqatigalugu naalakkersuisunngortitai. Massakkut soorlu naalakkersuisooqatigiit akornanni soorlulusooq naalakkersuisut ataatsimoornatik, soorlu imminnut avissaartuuttutut ilillutik saqqummeqattaarnerat, taanna massakkut killiffiuvoq imaannaanngitsoq, isumaqarpunga aatsaat aaqqinneqarsinnaasoq, nutaamik Inatsisartuni qinersisoqareerpat, taavalu nutaamik naalakkersuisunngortitsisoqarpat. Inuit Ataqatigiit illuatungiliuttunngornerat malunniulluartarpoq Inatsisartut ataatsimiinnerisa nalaanni aqutsinermi pikkorliorfigisat pillugit assuarlertarnikkut. Aamma naalakkersuinikkut annertunerusumik nunat allat sinniisaannik naapitsisarnerminni annertunerusumik inerniliinertaqanngitsumik isumaqatigiissuteqarneq nuannarisuuvaa. Tamakkua isumaqatigiissutit kingunissaat naalakkersuineq susassaqartunit atorfilittanilluunniit aallunneqarnissaat amerlanertigut timitaliiviniarneqartanngitsoq. Juun Taap naalakkersuinermi suliassanik aallussinermini unammillertiginerpaasaa tassaavoq partiiqanni pissassaleruttoramillu qanimut suleqatigilluarsimasani Lars Emil Johansen. Inuit toqqissillutik eqqissivaaleruttortut ernummateqaratik, suna tamaat qujamasuutigiinnarlugu piumasaqarnermik saqqummiussigatta. Tassa nunarput namminernerulertariaqartoq. Taannalu ukiut arfineq-pingasut ingerlanerat qinigaaqqaarnitsinninngaanniit qaangiuttoq namminersornerulernermi inerneqartikkatsigu, isumaqarpunga tamatsinnut. Minnerunngitsumillu aamma Juun Taamut ukioq namminersornerulernerup aallaqqaataani siulittaasuusimasumut aammalu maannakkut ukiut 25-nnguartulerneranni ukiut 20 missaanni suleqalernerani suli siulittaasuusumut annertuumik sunniuteqassaaq. Taamanikkut nukappiarapilunnik taaneqarluta aallartitarput. Taama ullumikkut pinngitsoorneqarsinnaanngitsigaluni nunatsinni ikkussimalersimammat. Pingajoqqatut pisarpagut partiip Siumup aallartitsisui Jonathan Motzfeldt, Lars Emil Johansen, Moses Olsenilu. Moses Olsenip ikinngussuani Juun Taaq ima eqqaavaa. Imatut oqaatigissavara, Juun Taaq inuuvoq inooqatimini aammalu partiimi ilaasortanik savani paarsisutut katersuillaqqissoq, ataatsimoortitsiniallaqqissoq, avissaartortitsinani. Taanna assorujussuaq nukittoqutigaa aammalu neriuppugut suli taanna periaatsini atorlugu. Maannakkummi aamma suli atormagu partiipput ataasiusutut ingerlanera ingerlatiinnassagaa. Jonathan Motzfeldtip palasissatut Danmarkimi ilinniarnini naammasseqqajaalerlugulu nuliani siulleq Margit Motzfeldt naapippaa katillugulu. Taanna marlunnik qitornaqarfigaa, tassaasunik paniat Karen Motzfeldt ernerallu Claus Motzfeldt tamarmik Nuummi najugaqartut. Karen Motzfeldt oqarpoq perorsarneqarnerminni ataataminnik tunissutisiarisimallugu ataatsimoorussuseqarneq, kalaaliminertuataartarneq erinarsorumatussuserlu. Altså, nogle gange synes jeg, det var svært, ikke? Altså, fordi nogle gange ville jeg da godt have min far for mig selv, selvfølgelig. Men sådan er det jo at have en forælder, som er offentlig. Så må man jo ligesom dele med dem alle sammen. Hvad har han så givet dig som menneske? Altså, han har givet mig det, at det vigtigste, han har sagt til mig engang, det var, at vi skulle finde os selv. Altså, vi skulle finde den uddannelse og det liv, som vi havde lyst til, ikke? At bare vi havde det godt og var tilfredse med det, vi lavede, så ville han være glad, ikke? Så der har aldrig været pres til, at vi skulle læse til det, eller vi skulle gøre det. Hvis du skal sige noget om ham, sådan, hvordan han er for dig, hvad han inderst inde betyder for dig, hvad vil du så sige til ham? Jamen, inderst inde betyder han jo selvfølgelig meget for mig, for det er jo min far, og selvfølgelig elsker jeg min far, ikke? På den anden side, så han har altid lavet fis og ballade med mig og min lillebror, ikke? Han har haft slukket ned for relæet om aftenen, og så har vi huget rundt og leget spøgelser, ikke? Eller hvis vi var i cirkus, og der var noget med slanger og sådan nogle ting, ikke? Og vi sad der fuldstændig oplyst i det der, ikke? Så kunne vi lige pludselig mærke sådan en arm komme op, ikke? Og så hvinede vi jo selvfølgelig i vilden skyld og sådan nogle ting, ikke? Og når vi spillede kort, så snød han os altid, ikke? Drillede han os virkelig på den måde, ikke? Så vi har haft sådan nogle sjove timer med ham også, ikke? Hvor det har været virkelig, altså, hyggeligt, ikke? Juuntaap nulia siulleq Margit Motzfeldt arnaavoq qallunaaq, arnallu sallersaattut inissikkami ulapittarsimaqaluni oqaluttuarpoq, ilassinninnerit nerisitsinerillu allatut ajornartumik kiffalersoratik namminneq isumagisartussaasimagamikkit. Ilaqutariittut inuuniaraluartilluni pisussaaffippassuillu isumaginiarlugit tamanna avinnermik nassataqarmat pakatsissutaasimanerluni. Det, der har drevet Jonathan, det ville have drevet ham uanset hvad. Og jeg tror, at vi alle i vores familie er meget selvstændige mennesker, og det er vi måske blevet i kraft af de oplevelser, vi har haft. Altså både vores børn og også jeg, vi har meget hurtigt lært, at vi skulle tage ansvaret for det, vi gerne ville, og det skulle vi selv kæmpe for at føre ud i livet, og vi skulle ikke forvente, at andre kom og forærede os noget åndeligt. Altså, vi skulle selv være drivkraften i det, vi ville nå. Juuntaap 1992-imi aggustip ulluisa qulingiluaanni nuliaqqiutimisut katippaa Islandimiu Kristjana Guðrún Guðmundsdóttir. Han har stor udstråling. Og han er meget varmt menneske. Han giver meget af sig selv. Og så det kan jeg, altså, Jonathan, han kender altså sit lands, altså, historie og meget, altså, belæst, og ikke mindst, han husker, hvad han læser. Så der er faktisk ikke så mange ting, som overrasker ham. Juuntaap ikinngutigilluagai oqartarput angut taanna ikinngutigalugu aalajangisuusoq isumasuisuusorlu. En af de ældre ansete beboere på kollegiet, han sagde engang ved en festlig lejlighed, ja, først havde vi den blide Christian. Det var Christian Mørch. Så kom den vrede Magnus. Det var Magnus Larsen. Og nu har vi den frække Jonathan. Det var meget rammende. Når man siger om den frække Jonathan, så er det vel, fordi han er sådan en sjov og aktiv. Ja, det er det. Altså det, der især var, synes jeg, bemærkelsesværdigt ved Jonathan i de år, det var jo, at han havde tid. For han engagerede sig jo meget, meget dybt i det grønlandske arbejde og var en central skikkelse for de unge grønlændere i København på det tidspunkt. Men samtidig tog han jo del i det sociale liv på Borchs Kollegium. Juuntaap apersortiinnarluni qassimiut qimappai tamatumalu kingorna Qaqortumi Efterskolemi ukiut marluk atuareerami Nuummi Realskolemi atuarpoq. Qaqortumut tikeqqaarami Niels Henrik Lynge naapeqqaagaasa ilagisimavaat taamanili ikinngutigilerlugu. Maani Nuummi ilinniartuugallarisi immikkut atorfeqarpusi Juuntaarlu. Sutununa? Ilinniarfissuarmi taamanikkut anartarfilerisuuvugut kalaallit arnat orninneqarsinnaanngitsut allanik kisitta uagut ornissinnaassaratsigit tassami ullut tamaasa anartarfimmi anartarfiit iikkiartortaratsigit qaammammut 30 kroneqarluta. Ila akissarsigaatsiartaqaagut. Tamanna aamma pillugu tassa immikkut soorunami ullut tamaasa naapittarsimavugut taamanikkut. Sikikkumaarpugut ilaanni qaraartut mallit sissap saani. Ilippagu qajaq piniartuusup qimappagu sakkup uumassutituaasoq. Kisimi akiuussutituaasoq atuunnerini ukiorpaat. Tikeqqinninni tupaallaatigisara aajuna. Kalaallit sulisuit amerlanerusut naapinnginnakku ukiup arfinillit kingorna. Taannalu tassa naapitanni allaffeqarfitsinni imaaginnanngitsoq, hjemmestue allaffeqarfiit tamani aamma Inatsisartut allaffeqarfiit tamaasa sulanngullugit. Taanna. Taamaattumik piffissat makkua qaninnerpaat aammalu politikkikkut suliassani ingerlaqqinnermi taanna kalaallinik sulisunik amerlanerusunik pimoorutamik iliuuseqarnissarput. Taanna qalittuutippara suliarinissaa. Angalanerpassuit pisarsimapput qanga maannalu. Juuntaaq nunani allani maluginiarneqartarpoq soorlu nunat namminersornerorusuttut siuttuattut sunniuteqarsimanini pissutigalugu. Naalakkersuisut siulittaasuattut avataaniit maluginiarneqarnerujussuanut pissutaavoq nunatsinnik kusanartumik nittarsaassiumatussusia. Soorlu ilimaginngilluinnakkamik Paavimut ilassinnikkiartorpoq kingornalu naalagaaffissuit arlallit tikeraartarlugit nersornaatitiffigisarlugillu. Naalakkersuinermi ingerlaatimik immikkut ilisimasalittut 1985-imi immikkut nersornaaserneqarpoq Alaskami ilisimatusarfik University of Alaska nersornaasiisuulluni. Pilersaarutaavoq ukiaq manna imaluunniit ukioq Frankrigimut tikeraarnissaq. Aamma Amerikamut tikeraarnissaq. Tassa taakkua pisortatigoortumik tikeraarnertut taaneqartartut. Aap. Aamma pilersaarutaanikuuvoq Kinamut Japanimullu angalanissaq. Piviusunngussaaq. Piviusunngussaaq. Naalakkersuisut siulittaasuata suliassarpassuani alalaarlugit tumannguersaarnissi pisariaqartileraangamiuk nuannarilluagaraa nammineq angallatiminik angalanissani. Asulumi angallataa profeetitut Amusimik ateqarilluni. Unalu pissarissuarmik. Yes, neqipitsaanerpaami, ajunngilaq, neqipitsaanerpaami. Ulloriarsiorneq aallaavigalugu inuunermi atugassanik siulittuisarneq aamma nunatsinni atorneqartalerpoq. Taamatut suliaqartoq Lisbeth Fleischer, Juuntaap inuuia qanorlu ittuunera misissuataareerlugit naliliivoq. Politikeritut aqutsinermini kissaatiginerpaagaa pisariaqartillugulu suleqatigilluarnissaq peqateqarluarnissarlu. Inuttut isummat isummiussallu assigiinngitsut tusarumasuuai aammalu pisortatigut ingerlatsinermi apeqqutinullu inuiaqatigiinni ingerlaatsimut tunngasuni arajutsinianngitsuuvoq, taamaanninnilu inuttut ineriartuutiginerpaallugu. Nunatsinni Inatsisartunut qinersinissaq kingusinnerpaamik aappaagu marsimi pisussaq siulittuutigineqartalerpoq piaarnerusumik pissasoq. Lisbeth Fleischerip eqqoriaanera naapertorlugu ukiup massuma naajartulernerani qinersisoqassaaq Juuntaamunngooq angusaqarfiulluartussamik. Jonathan Motzfeldt qatanngutigiit arfineq-marluusut akullersaraat. Qatanngutigigalugit allat pingasut meeraallutik toqusimapput. Angajoqqaavi Søren aamma Kiistaaraq Motzfeldt Qassimiormiut tamarmik qanganngorsimalerput, tamarmilli Juuntaap politikkikkut angusaqarluarnera angumeralugu tulluusimaarutigalugulu peerullutik. Qatanngutigiit aamma tamarmik oqarumassapput. Assut pilluaqqusaarpoq 60-inik ukioqalernerani. Aamma uagut qatanngutigiit nuannaarutigiuaannaratsigit taanna qatanngutippoq. Sunik taama suliassaqartigaluni piffissaqarfigiuaannartarmatigut aamma tikilluni takusarluta. Aammalu uaguinnaanngitsunik nunaqqatiminullu. Taamaattumik nuannaarutigeqaarput qatanngutitta taamani pikkorilluni. Taama atuarfimmi mikitigisumik atuarnikuulluni suut tamaasa aqqusaartorlugit sulinera uagutsinnut nuannaarutaasorujussuuvoq nunaqqatigiinnullu. Uanga tassa oqaatigisarpara suliffik una inuuninni suliffinni allani tamani sungiusimanerpaavara. Palasiuvunga aammalu palasiunera assorujussuaq nuannaralugu. Periarfissaqaraangamalu aamma palasitut aamma suliassakka naammassiniartarlugit. Kisianni politikeriuvunga, politikerivittut aamma imminut perorsarnikuuvunga. Politikerit ilinniagassaqaqaagut aamma, taama oqartariaqarpoq. Politikeriussagaanni aamma uanga isumaga najoqqutaralugu naaginnanngilaq oqaluttarfimmi qaqilluni inunnut nalunaaruteqarnissaq. Politikeriussagaanni aamma ullut tamaviisa avatangiisit malinnaaffigisariaqarput. Imaanngitsoq uani suliassaq ataaseq kisianni paasiniarlugu kisianni pinngitsuunngivilluni inuiaqatigiit ineriartornerat silittumik malinnaaffigisariaqarpoq. Taamaattumik malinnaaffiginngikkaanni inuiaqatigiit inuussutissarsiornikkut kulturikkut isumaginninnikkut aatsitassarsiornikkut allatigullu malinnaaffigisaat piffissaqarfiginagulu misigisimagaanni taava politikeriuffigineqarsinnaanngillat nunatsinni pissutsit maannakkut. Kisianni nammineq uanga kisianni sinnerlugu oqassaguma uanga politikeritut piginnaarussarsimavunga, qajavissuartut ingerlasinnaanera politikeritut tikitserlugu. Taamaattumik imaaliinnarlunga kinngutinneqarsinnaanngilanga politikkikkut una suliassara ingerlatsillugu. Kisianni qinersisartut oqarpata allamik taarsissagaanga aamma taanna soorunami ataqqissavara. Kisianni nalunngilara sulisinnaassusikka aamma 60-inilluunniit ukioqaraluaruma sulisinnaassuseq aamma pitsaaqisoq.